Yang keempat, hak ni nak kata zero berat sangat. 90% kita tak tahu, 10% je kita tahu. Saya panggil apa? Fiqhul jinayah. Fiqh jenayah Islam. Sampai kalau kita kata adalah hukum meninggalkan semayang dibunuh. Ini mazhab Syafi'i. Dia tak tahu tu mazhab Syafi'i. Hukum jenayah Islam. Sebab tu bila kadang-kadang saya mengajar, bila sebut hudud, kadang ada juga orang muka lain macam apa je. Kita jadi lain tu. Pasal apa ada sentimen macam tu? Dia ingat kita bawa baju parti. Saya tak daftar mana-mana parti dan saya tak mewakili mana-mana parti. Hukum jenayah Islam. Qisas, hudud, ta'zir. Walaupun bukan kita yang bertanggungjawab melaksanakannya, tapi ilmu pasal jenayah ni kita kena tahu. Sebab tu bila sebut hudud, pertama orang alergi. Yang kedua orang timbul buruk sangka dan tak yakin dengan hukum ini. Tak yakin. Padahal dia juga hukum Allah Ta'ala. Sebagaimana kita terima hukum semayang dan kita semayang, begitulah kita kena terima hukum jenayah, hudud seumpamanya, dan kita kena lakukan dan menyokong ke arah. Kita tak ditanya kenapa kita tak laksana hudud. Sebab tu bukan tanggungjawab kita. Tapi kita akan ditanya kenapa mengangkat dan memilih orang yang tak laksanakan. Itu mesti. Tanggungjawab kita bukan buat tau, tapi melantik orang yang melakukan dan melaksanakan. Nampak? Dan Allah Ta'ala jadikan hukum jinayah ni tuan-tuan untuk nak jaga ketiga-tiga hukum terawal tadi. Hukum jinayah ni dia akan jaga ibadah, dia akan jaga muamalah, dia akan jaga munakahat. Apa maksudnya? Bila tuan-tuan tak semayang, jenayah yang akan memastikan tuan-tuan semayang. Hukum jenayah yang akan memastikan tuan-tuan semayang. Di situ adanya tak semayang dihukum bunuh, penjara ataupun buang negeri, takzir dia panggil. Kalau mazhab Syafi'i tuan-tuan sepakat, orang meninggalkan semayang mesti dibunuh. Melainkan adalah seorang dua ulama besar Syafi'i yang tak setuju. Antaranya Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah ta'ala. Dia ulama besar. Orang yang peringkat tinggi bila sebut Al-Baghawi dia tahulah. Dia tak setujulah dalam buku dia Al-Muhazzab fi Fiqh Imam Syafi'i, Al-Muhazzab fi Al-Mazhab Syafi'i. Dia tak setuju. Dia tak setuju. Kalau Imam Al-Ghazali, tak ada cerita. Kita kenal Al-Imam Al-Ghazali dari sudut tasawuf. Tapi kita tak berapa kenal Imam Al-Ghazali dari sudut fiqh Syafi'i. Saya cakap dulu lah. Sebab kita belajar buku-buku Imam Ghazali yang tasawuf. Atau belajar Ihya Ulumuddin. Bukan tuan-tuan pun market Nusantara kita lah. Kita belajar Hidayatul Hidayah. Kita belajar Minhajul Abidin. Kita belajar Risalatul Laduniyah. Kita belajar Ayyuhal Walad. Kita belajar Al-Hadisul Qudsiyah. Itu semua buku tasawuf beliau yang dibelajar di Nusantara Melayu. Tapi kita tak belajar buku fiqh dia. Al-Wasit, Al-Wajiz, Basit dan Al-Khulasah. Kita tak belajar. Kalau ada saya tak tahu. Itu buku fiqh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Al-Imam Al-Ghazali pun dia tegas. Dia kata man taraka salatan wahidatan duriba unuquhu bisayf. Jelas. Dia kata sesiapa yang meninggalkan semayang walau satu waktu, hendaklah dipancung kepala dia. Tak pernah dengar? Tak pernah dengar kan? Dengarlah, tahulah dalam mazhab Syafi'i ini ada hukuman bunuh kepada orang yang meninggalkan semayang. Sebab di Nusantara Melayu ni kita belajar Fathul Mu'in, Syekh Zainuddin Abdul Aziz Al-Malibari, ada disebutlah benda tu. Tapi betul-betul kata Imam Al-Ghazali pasal ini, saya rasa mungkin hari ni tuan-tuan baru dengar. Ni saya sebut. Imam Ghazali kata siapa-siapa yang meninggal semayang walau satu waktu, hendaklah dipancung kepalanya dengan pedang. Waqila salas salawat. Ada ulama kata 3 waktu, kata Imam Al-Ghazali. Waqila in ja'ala tarka 'adatan. Dan ada juga ulama yang mengatakan jika ia menjadikan tinggal semayang ni sebagai adat. Tinggal satu waktu boleh bunuh.
Sebagai ulama Syafi'i kata tinggal 3 waktu. Sebagai ulama kata tinggal kelaziman meninggalkan sembahyang. Kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang tak sembahyang. Kadang-kadang sembahyang, kadang-kadang tak sembahyang. Tu kalau tak sembahyang langsung, lagi ya. Itu Imam Ghazali sendiri sebut. Dan bab-bab yang lain. Dan hukuman ni sebenarnya dia bukan nak hukum kita pun. Ada hukuman, insya-Allah manusia akan terjaga. Itulah fungsi Allah Ta'ala turunkan hukum jenayah Islam. Tapi kita ni tak mau. Kita tak mau. Dengar pun kita tak mau.